Уӕ изӕр хорз мӕйбӕстон адӕм, сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры мах фӕдзурӕм нӕ республикӕйы хъӕуты цӕрджыты цы тыхсын кӕны, ууыл. Сӕ зӕрдӕтӕ рухс цӕмӕй кӕнынц, фӕкӕсын сӕм цӕмӕй хъӕуы ӕмӕ сӕ къухы хорзӕй цы ӕфты. Цы сӕ тыхсын кӕны ӕмӕ разы цӕмӕй не сты, ӕппӕт уыдӕттыл мах дзурдзыстӕм айзӕр дӕр. Ирыстонӕн йӕ цӕсгом, афтӕ Куырттаты комы цӕрджытӕ хонынц сӕ райгуырӕн бынӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕрдыгон уырдӕм ссӕуынц канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ дунейы ӕппӕт рӕттӕй дӕр. Уӕд абон дзурдзыстӕм Уӕлладжыры комыл, бӕлвырддӕр та Уӕллаг Фыййагдоныл. Поселочы цардыл ӕрныхас кӕныны тыххӕй не студимӕ фӕхуыдта Малагиры районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Елойты Асланы ӕмӕ Фыййагдоны сӕргълӕууӕг Гуыриаты Валерийы. Уӕ изӕр хорз! Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Хорздзинӕдты ӕппӕтыл дӕр цӕуӕд. Мемӕ ныхас кӕндзыстут ӕмӕ уый тыххӕй о дзурӕм мемӕ, нӕ? Валерий ӕмӕ Аслан, Фыййагдоны цӕрджытӕ ӕппӕты тынгдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕвӕццӕгӕн, газ кӕд бауадздзысты, уымӕ уыцы стыр хорзӕх кӕд ӕрцӕудзӕни хъӕуыл? Ӕрмӕст Фыййагдон не нхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ ӕппӕт хохы хъӕутӕ. Уыдон сты, куы райдайӕм Уӕлладжыры комӕй Зынцъар, Унал, Дарддӕр уыцы хъӕутӕ Фыййагдоны рдыгӕй фарс дӕр се ппӕт дӕр хиды хъусӕй дӕр се ппӕт дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уыцы хабармӕ. Хорз хъуыддаг у уый. Кӕд уыдзӕни, куы зӕгъӕм, уӕд ӕртӕккӕ архайӕм проекттыл. Алы, алы хӕдзарӕн дӕр скӕнын хъӕуы проект. Баххуырстам проектировщикты, ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Уыдон куыддӕр срӕвдз кӕной проект, афтӕ махӕн дӕр нӕ къухтӕ уыдзысты хӕлд ӕмӕ газ бауадздзыстӕм. Нау афтӕ дзырдтой, ӕмӕ майы мӕй, зӕгъгӕ, газ уадзын райдайдзысты. Уыцы хъуыддаг рауайдзӕн? Цыдӕр аипдзинӕдтӕ дзы рауади, кӕдон рохуат баззадысты. Уый мах аххос дӕр нӕу, раздӕр дзы уыдис уже ӕвӕрд лини. Ӕмӕ уыцы линиимӕ ног проект гыццыл алыхуызон рауадысты. Ну, тӕккӕ сӕ сбӕлвырд кодтам, ӕрмӕстдӕр ма каст уымӕ у, цы загътон, уый. Газ бауадздзыстӕм ӕнӕмӕнг. Ага, ма уый кӕд уыдзӕн, уӕддӕр ӕмгъуыд кӕдмӕ кӕнут? Ӕртӕккӕ ӕз куы зӕгъон исты бонмӕ, уӕд хъуамӕ фӕсайон. Мӕнӕ банхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ ӕнӕмӕнг иннӕ мӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ну, зӕгъӕм, иннӕ мӕйы астӕумӕ. Хорз. Афтӕ. Нӕ зынаргъ былтӕ сымахӕн уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын ӕмӕ уӕ бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ. Сымахӕн кусы комкоммӕ бастдзинады телефон ӕмӕ йӕ номыртӕ уынут уӕ экрантыл. Кӕд уӕм ист фарст сӕвзӕрдзӕн Фыййагдоны тыххӕй, Алагиры район табуафси ӕрбадзурут, нӕ уазджытӕ сӕрмагондӕн ӕрбацыдысты сӕрмагондӕй сымах тыххӕй. Фӕлӕ уал нӕ программӕ ныртӕккӕ райдайдзыстӕм Фыййагдонмӕ чи нӕ хауы, уыцы ӕрмӕгӕй. Науӕй ныхас цӕуы Алагиры районыл. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ нӕ телекомпанийы сфӕлдыстадон къорд кусын райдыдта ног проектыл. Журналисттӕ бархионтӕ агурынц нӕ республикӕйы алы къуымты баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы, ахӕм адӕмы. Ӕрӕджы не мкусджытӕ уыдысты Майрӕмададжы. Уым цӕры, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сылгоймаг. Бирӕ азты дӕргъы йӕ бонтӕ рвиты цӕрӕнбынат зынтӕй кӕй ис схонӕн, ахӕм хӕдзары. Уӕдӕ кӕсӕм нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕйы ӕрмӕгмӕ. Цы уын зӕгъдзысты ацы дыууӕ цӕсты? Цӕмӕ кӕсынц мӕткӕнгӕйӕ дардмӕ? Цӕуыл у сӕ сагъӕс? Ацы ацӕргӕ сылгоймаг у Хӕуытаты Зӕлинӕ. Йӕ низы хъӕд хаст у сахъатдзинады дыккӕгӕм къордмӕ ӕмӕ йын гӕххӕтт радтой, йӕ бон кусын кӕй нӕу, уый тыххӕй. У фӕллойы ветеран. Зӕлинӕ цы уавӕры цӕры, уымӕ кӕсгӕ йӕ зӕрдӕ ныккӕрзы. Йӕ фатер ын цыма рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ныппырх кодтой, афтӕ сты. Фӕлӕ хӕдзар хӕсты рӕстӕгмӕ ницы бар дары. Арӕзт ӕрцыд йӕ фӕстӕ. Цъиутӕ цы ахстӕттӕ саразынц, уыдон дӕр ма фидардӕр вӕййынц. Фӕлӕ йе дзӕллагдзинадӕй Зӕлинӕйы цӕрӕнбынатӕн ӕмбал нӕй. Ӕмӕ ацы хӕдзар сарӕзтам третий къласмӕ куы цыдтӕн, уӕдӕй цӕрын. Раздӕр дӕр хуыздӕр нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ материалтӕ нӕ уыд, афтӕ куыддӕртӕй сарӕзта нӕ фыд. Хӕдзары уавӕртӕ цӕрынӕн кӕй нал бӕззынц, уый бӕрӕггонд ӕрцыд 30 азы размӕ. Фӕлӕ ма хӕдзары абон дӕр цӕрынц. Зӕлинӕйӕн йӕхи хъарутӕй йӕ бон сцалцӕг кӕнын нӕу. Хицауадӕй та ӕххуыс нӕ уыны. Хуры тынтӕ уазал бон буар куы фӕтавынц, уӕд сӕ адӕймаджы зӕрдӕ дидинӕг ракалы. Фӕлӕ тынтӕ хӕдзары зыхъуыртӕй куы рбакӕсынц, уӕд уыцы нывӕй та хъуын арц абады. Зӕлинӕйӕн йӕ иунӕг агъуысты къултӕ фӕйнӕрдӕм фӕцыдысты, цыма сыл рӕстӕг йӕ уӕз ӕруагъта, уыйау. Йӕ агъуысты сӕр бамбыд ӕмӕ ӕрзӕбултӕ. Кӕд ныккӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Зымӕгон сугӕй арт кӕнын алырдыгӕй гӕмттӕ хӕдзармӕ арт нӕ лӕууы ӕппындӕр, хъарм дзы нӕ лӕууы. Фондз минут цард куы нал бакӕнай, уӕд уже фӕлӕууын нал вӕййы. Дон кӕм ныссӕлы, дон кӕм ныссӕлы, ведрайдзаг дон, ахъуыды кӕн. Ацы хӕдзары газы хӕтӕлтӕ нӕй. Сылгоймаг йӕ кӕлӕддзаг цӕрӕнуат сугӕй фӕхъарм кӕны. Уӕдӕ хӕринаг дӕр фӕкӕны сугӕй ӕндзарӕн пецыл. Донӕй та йӕ сифтонг кӕнынц йӕ сыхӕгтӕ. Газы нӕ, фӕлӕ дзы раст доны хӕтӕлтӕ дӕр никуы уыди уагъд. Афтӕмӕй та донӕн ӕхца фиды. Доны былӕй дӕр дам куы хӕссай, уӕддӕр дам ын фидын хъӕуы. Ахӕм дзуапп Зӕлинӕйӕн радтой хъӕусоветы кусджытӕ. Зӕлинӕ асӕй гыццыл у, фӕлӕ цард ӕгӕрон уарзт кӕны. Йӕ хъысмӕтӕй кӕд нӕ бабуц кодта ӕмӕ йын бирӕ зындзинӕдтӕ бавзарын кодта, уӕддӕр йӕ уды сыгъдӕгдзинад нӕ фесӕфта. Иу хатт уыдтӕн мойгондмӕ, аварийы бахаудта, мӕнӕ уый фӕстӕ нал смой кодтон, афтӕ баззадтӕн. Цард диссаг у, кӕмӕндӕр йӕ исбон парахатӕй-парахатдӕр кӕны, чидӕр та йӕ иу сомыл дӕр ауӕрдгӕ кӕны. Зӕронд усӕн йӕ зӕрдӕйы уидӕгты цы ныфс тыбар-тыбур кӕны, уый асӕттын нӕ комы. Фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ хӕдзар зымӕгваг нал суыдзӕн. Сылгоймаг йӕ зӕрдӕ дары, цы удфӕлварӕнтӕ ӕвзары, уыдон тагъд рӕстӕджы кӕй фӕуыдзысты, ууыл. Ӕвӕгӕсӕг ӕмӕ иунӕг сылгоймӕгтӕн ирон адӕм рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр ӕххуыс кодтой. Сарӕзтой-иу зиутӕ ӕмӕ-иу сын кӕм хӕдзар сцалцӕг кодтой, кӕм цӕхӕрадоны куыстытӕ бакодтой. Хӕутаты Зӕлинӕйӕн баххуыс кӕнын кӕй бафӕнда, уыдонӕн сӕ бон у телефонӕй ӕрбадзурын. Номыр уынут уӕ экрантыл. Саулаты Зер Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ куыд загътон, афтӕмӕй ацы ӕрмӕг хаст у сӕрмагонд проектмӕ. Нӕ журналисттӕ бархионтӕ ӕххуыс кӕнынц, фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыцы адӕймӕгтӕн. Хӕутаты Зӕлинӕйы уавӕрыл кусдзысты дарддӕр дӕр. Ныртӕккӕ уацхӕсджытӕ архайынц, цӕмӕй Зӕлинӕйыл йӕ хӕдзар конд ӕрцӕуа юридикон ӕгъдауӕй. Юристтӕ та кусынц, цӕмӕй сылгоймагӕн раздахой донӕн цы ӕхца бафыста, уыдон. Иудзырдӕй, дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты гӕнӕнтӕй пайдагӕнгӕйӕ уацхӕсджытӕ сылгоймагӕн ӕххуыс кӕндзысты сӕ бартӕ куыд амонынц, афтӕ. Ӕмӕ ӕз бафӕрсинаг дӕн администрацийы минӕвӕртты ацы фарста сымах зонут, нӕ Зӕлинӕ нӕ куыд загъта, афтӕ дӕр? Зонӕм, уыцы сылгоймаг махмӕ уыдис иумӕ дыууӕ хатты нӕ. Зонӕм ын йӕ зындзинӕдтӕ, зонӕм, цы йӕ хӕдзар цы уавӕр, уый дӕр зонӕм ӕмӕ йын ӕххуыс кӕнинаг стӕм. Уже ныр уже абон онг радтам ЖКХ-йы хицауӕн радтам задание ӕмӕ уый архайы, ссардзӕн йӕхи курдиатмӕ гӕсгӕ, афтӕ зӕгъы уыцы сылгоймаг иу дзӕбӕх вагон цӕрын кӕм и, уый ахӕм уал мын искуы балхӕнут. Махмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ бюджет рагацау ӕвӕрд куы нӕ уой, уӕд махӕн дӕр зын у уыцы хабар кӕнын. Фӕлӕ йыл архайӕм, ӕнӕмӕнгӕй йын феххуыс кӕндзыстӕм ӕмӕ йыл архайӕм. Фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕнды ӕндӕр хъуыддаг. Цӕй тыххӕй адӕм сӕ кӕрӕдзийыл ӕнувыддӕр куыд уой, уый мӕ фӕнды. Ацы хъуыддагӕн йӕ хабар афтӕ у, ӕмӕ уыцы сылгоймагӕн йӕ акомкоммӕ цӕрынц йӕ хиуӕттӕ, йӕ къабӕзтӕ. Дзӕбӕх бонджын хӕдзары ӕмӕ ау фӕкӕсӕн ӕм нӕй хиуӕттӕн уыцы сылгоймагмӕ ӕмӕ сӕм сидын раздӕхӕн се ргом сӕхионмӕ. Ӕмӕ нӕм ахӕм хъуыддӕгтӕ арӕх вӕййы нӕ районы. Ӕртӕккӕ махӕн нӕ бон суамӕй, конечно, феххуыс кӕндзыстӕм, бацархайдзыстӕм. Фӕлӕ хиуӕттӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕлы гыццыл базмӕлын. Ма чи зоны, хиуӕттӕ фӕкӕсинаг куы уыдаиккой, кӕд ахӕм уавӕрмӕ дӕр не рцыдаид. Йӕ риссаг фарста дӕр уый мидӕг и. Стӕй мӕнӕ нӕ уацхӕсджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг у, цӕмӕй донӕн цы хца бафыста, ӕрдӕм хӕдзар уӕддӕр дон нӕй, хъармгӕнӕнтӕ дӕр ын нӕй, уыдоны цӕмӕй фӕстӕмӕ раздахой. Уыцы фарстат дӕр сывӕрдта, мах ис нӕм чи дӕтты дзуапп уыцы хъуыддӕгтыл, ӕмӕ уый уыдзӕн йӕ пъланыл, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хорз, уӕдӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, Хӕутаты Зӕлинӕйы уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕни, ууыл. Рахиздзыстӕм уӕдӕ ныр сӕрмагонд нӕ ныхасӕй Уӕллаг Фиагдонмӕ. Нӕ? Цалдӕр азы дӕргъы ма иу ахӕм фарста, нӕ цалдӕр азы дӕргъы Уӕллаг Фиагдоны ӕмӕ Уыналы фӕхицӕн кӕнынмӕ хъавынц промышленнон хауӕццӕгтӕй. Хвостохранилище кӕй хонынц, уый нӕ. Раджы загътой, зӕгъгӕ, дам, хӕрз тагъд рӕстӕджы уыцы хъуыддӕгтӕ иуварсгонд ӕрцӕудзысты, бӕлвырддӕр ӕркӕдгӕнӕни уӕд хауӕццӕгтӕ ист кӕд ӕрцӕудзысты, ӕфснайд, гӕнӕн ис ӕмӕ сымах дӕр хицауады уынаффӕтӕй уыцы хабӕрттӕ зонут? Ис, зонӕм, ӕмӕ уыдон сты иннӕ азмӕ бӕлвырдгонд. Кӕнынц сын проекттӕ ӕмӕ сыл архайдзысты иннӕ аз. Ацы аз нӕ. Нӕ уый пъланмӕ гӕсгӕ 2012 азмӕ, куыд загътой, афтӕмӕй нӕ ӕрӕджы уыди регионалон ӕмбырд, ма уым загътой, 2012 азмӕ хъуамӕ сыгъдӕггонд ӕрцӕуой. Йӕ зӕрдӕ дарут ӕмӕ уыцы хъуыддаг ӕрцӕудзӕн уӕдмӕ? Дарӕм уӕдӕ, нӕ зӕрдӕ куы нӕ дариккам, уӕд тӕккӕ ам дӕр уыцы ныхӕстӕ нӕ кӕниккам. Стӕй сыл куыст ӕрцӕудзӕни. Уӕдӕ, уӕдӕ. Уыдон уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр нӕ уӕлдӕр хицауад зонынц, архайынц ыл, зӕрдиагӕй архайынц. Ӕмӕ уымӕн, цӕмӕй ма рауайа уыцы хъуыддаг, уымӕн уӕвӕн нӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, сымахӕн уӕ бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, йӕ номыртӕ йын уынут уӕ экрантыл, кӕд уӕм исты фарст сӕвзӕрди, Уӕллаг Фыййагдоны тыххӕй Алагиры районы, уӕд та вообще ӕрбадзурут не студийы телефонмӕ ӕмӕ раттут уӕ фарст. Мах та ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм нӕ иннӕ видеоӕрмӕгмӕ ӕмӕ сӕрмагондӕй рахиздзыстӕм нӕ риссаг фарстатӕм. Бӕлвырддӕр та Уӕллаг Фыййагдоны цӕрджыты цы тыхсын кӕны, уыцы фарстатӕм. Куырттатӕгтӕ сӕ ком бирӕ уарзынц, фӕлӕ сӕ тыхсын кӕнынц алыхуызон фарстатӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, комы цы хъӕутӕ ис, уыдоны цӕрджытӕн Алагиры районы центрмӕ вӕййы зын ацӕуӕн. Раздӕр сӕм автобус цыдис Алагирӕй Хидыхъусмӕ. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты фӕстӕ бирӕтӕ сӕ цӕрӕнбынӕттӕй горӕтмӕ фӕлыгъдысты ӕмӕ маршруттӕ айстой. Фӕлӕ дзы чи баззади, уыдоны дӕр районы центрмӕ цӕуын фӕхъӕуы. Стӕй ма ӕхсӕнадон транспортӕй арӕх спайда кӕнынц туристтӕ дӕр. Туристтыл комы зӕрдиагӕй сӕмбӕлынц, фӕлӕ сӕм хатт фысымтӕ мӕсты дӕр свӕййынц. Дзывгъисы цӕрӕг Елхъанаты Хъазыбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы бынӕттӕм арӕх цӕуынц туристтӕ. Сӕ фӕстӕ ныууадзынц бырон ӕмӕ сӕ хъӕуккӕгтӕ фефснайынц. Комы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд бынӕттӕ культурон хӕзнаты хъахъхъӕныны зонӕмӕ хауынц, уӕд дзы хъуамӕ фидаргонд уой сӕрмагонд нысантӕ. Хъазыбег тыхсы ӕндӕр хъуыддӕгтыл дӕр. Куырттаты комы дӕр иннӕ кӕмтты дӕр у тынг стыр ахсджиаг фарста. Мӕнӕ ацы зӕххыты хабар. Мӕнӕ ма бакӕсут, комы бацӕуӕн нал ис. Цыма цъиуахсӕтты кӕрӕдзи рӕгътыл сӕ амайынц, амайынц. Иунӕг закъон дӕр нӕй уыцы хабарӕн, ӕвӕццӕгӕн. Куыд сӕ аразынц, мӕ сӕ кӕцӕй. Кӕмдӕр бады уӕлӕ лӕг ӕмӕ кӕсы йӕ компьютермӕ. Мӕнӕ ам афтид зӕхх ис, ӕмӕ ӕрхахх кодта ӕмӕ йӕхи бакодта. Нӕ хъӕуккаджы бафӕрс, ма иннӕйы бафӕрс. Фӕсивӕдӕн хъӕуы кусыны фадат кӕй нӕй, уый тыххӕй лидзынц ӕндӕр бынӕттӕм. Кӕд сӕ нӕ фӕфӕнды, уӕддӕр сын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ис нӕм тынг дзӕбӕх фӕсивӕд, ӕмӕ сын кусӕн бынӕттӕ нӕй. Кусӕн бынӕттӕ сын нӕй, уымӕн ӕмӕ махмӕ ис санатори, махмӕ и пожарнитӕ, махмӕ и больница, ис кӕнынц нӕ мӕнӕ оздоровительный комплекс Базоев Марат. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ райсой уырдӕм куыстыты уой тыххӕй. Фӕсивӕд мын алы къуымты кӕй бадынц, уой уымӕ кӕсын тынг зын у, цӕмӕй цӕрой. Бирӕ азты мидӕг Хӕрисджыны цӕрджыты тыхсын кӕны фӕндаджы фарста. Куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй дзы асфальт конд нӕй. Уымӕй уӕлдай ма цалцӕггонд нӕ цӕуы хид дӕр. Зымӕджы свӕййы кӕсӕны хуызӕн, ӕмӕ дзы бирӕ адӕм сӕ бон вӕййы мӕ хаугӕ дӕр акӕной. Фыййагдоны цӕрджытӕн сӕ мӕт сӕ сагъӕс ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ комы сӕвӕрын хъӕуы цалдӕр раны. Хӕм остановкӕ у, ӕмӕ ӕзӕр райсом хӕм сывӕллӕттӕ фӕлӕууы, ӕнахъом сывӕллӕттӕ. Мӕ уыдон хуылыдзы дӕр, уарм дӕр ӕмӕ къӕвдайы дӕр куы фӕлӕууынц, уый тынг ӕвзӕр у. Хъӕуы цард ӕнцон никуы уыд, фыдӕбон дзы бирӕ кӕй ис, уый кӕддӕриддӕр зындгонд уыди. Цӕргӕй дзы баззайынц, удыхъӕдӕй тыхджын чи у ӕмӕ куыстӕй чи нӕ тӕрсы, уыдон. Фӕлӕ хӕххон хъӕуты цард ма бамынӕг кӕныны тыххӕй сӕм ӕппыныдзухдӕр хъӕуы цӕст дарын. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ нӕ уазджытӕ бакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ нӕ бирӕ риссаг фарстатӕ дзы загътой. Нӕ цӕрджытӕ уӕвгӕ уыцы фарстатӕ иууылдӕр сюжетмӕ хаст не рцыдысты ӕрмӕгмӕ. Мӕнӕ ма мӕм ме стъол цы гӕххӕттытӕй, уым дӕр бирӕ цыдӕр фарстатӕй. Уӕд афтӕмӕй ӕрдӕбон цы ӕрмӕг федтам, уым хъӕуы цӕрӕг Елхъанаты Хъазбег загъта, зӕгъгӕ, комӕй сӕрдгон уӕлдайдӕр бронӕй ныккӕнӕн нӕ вӕййы, бӕлццӕтты тыхсын кӕны уыцы хъуыддаг, стӕй, зӕгъы, ӕнӕзакъонӕй хӕдзӕрттӕ дӕр аразынц. Йӕ раз фарстатӕ, ӕвӕццӕгӕн, лыггонд лыг кӕныныл архайут ӕви куыд? Уе зӕртӕ хорз, иу хатт ма. Ацы фарстайыл иу ӕмӕ дыууӕ ныхасӕй зӕгъӕн нӕй. Куырттат ком рӕсугъд ком у, бӕлвырд у, бирӕ дзыллӕтӕ цӕуынц сӕ фӕллад уадзынмӕ, ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй дӕр, больницӕмӕ, сывӕллӕтты санаторимӕ дӕр. Ӕмӕ дыууӕ-ӕртӕ хатты фӕфылдӕр вӕййы адӕмы нымӕц йом комы. Уымӕй дарддӕр бирӕ туристтӕ цӕуы мӕнӕ алы бон дӕр автобусы дзӕгтӕ. Мах сыл цин кӕнӕм, ӕгайтма цӕуынц нӕ коммӕ, фӕлӕ семӕ хӕссынц проблемӕтӕ дӕр. Афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕн мӕ куыстмӕ гӕсгӕ мӕ фыццаг фарста у, мӕ тыхдзинад ёй у, цӕмӕй сыгъдӕг уа ком, ӕнӕхъӕн ком дӕр. Поселок дӕр, алы хъӕу дӕр, цӕмӕй сыгъдӕг кӕна, кӕнӕм. Ёмӕ тыхамӕлттӕ кӕнӕм. Фӕкӕсӕг нӕм уыцы фарстайыл ничи, ӕрмӕстдӕр брон кӕнынц. Ӕмӕ ёймӕ тыхдзинад у ӕргомӕй зӕгъын, ӕртӕккӕ ахӕм уавӕрмӕ ӕрцыдыстӕм ӕмӕ алы бон дӕр бырӕттӕ ласӕм свалкӕмӕ, Архонкӕйы свалкӕмӕ. Фӕлӕ уыцы машинӕ ацӕуы ӕмӕ йе рбацыдмӕ фӕстӕмӕ дуне бырон равзӕры. Уый ӕрмӕстдӕр бӕлццӕттӕ кӕй ныббырон кӕнынц, уый ӕви хъӕуы цӕрджытӕ дӕр сыбырттӕ кӕй цӕрджытӕ дӕр дих нӕ кӕнын, фӕлӕ иууылдӕр иумӕ. Ӕз уынын брон. Ӕмӕ мӕнӕн мӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ ныссыгъдӕг кӕнӕм. Ис нӕм службӕ, фиагдон коммунресурсы, архайынц уыдон дӕр. Фӕлӕ уыдон ӕрмӕстдӕр поселокы архайынц. Уымӕй дарддӕр та 12 хъӕу йӕ алывӕрсты, доны былты, фӕндаджы былты. Сымах уыцы хъуыддаг, цӕмӕй лыггонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй цавӕр мадзӕлттӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ уынут? Ӕртӕккӕ мах хъӕуы машинӕ, спецмашинӕ хуыйны. Брон чи мбырд кӕны, йӕхӕдӕг ӕй прессовать чи кӕны, ахӕм машинӕ. Ӕмӕ уый зынаргъ машинӕ у, уый бӕлвырд у. Мӕнӕ ам Дзӕуджыхъӕуы дӕр ахӕм машинӕтӕ бирӕ и, фӕлӕ мах та хъӕуы иунӕг машинӕ ахӕм. Ӕмӕ йӕ уӕд нӕ ком бирӕ сыгъдӕгдӕр уаид. Ӕртӕккӕ афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ бӕстӕ брон у. Сыгъдӕгдзинад ис. Ну, бӕлвырддӕр ӕй кӕнын хъӕуы, уый дӕр не хӕс у. Ууыл архайӕм, мадзӕлттӕ арӕм, агурӕм. Ис нӕм зӕронд машинӕ, кӕцы иу бон фехӕлы, иннӕ бон бакусы, афтӕ тыхамӕлттӕй архайӕм. Уый броны тыххӕй. Мӕн ныр кӕд иугӕр броны кой кӕнӕм, уӕд нӕ йӕ ацы хъуыддаджы хъуамӕ район фӕкӕса ӕви республикӕ ам уавӕр куыд у? Аслан, хабар куыд у? Йе зӕгъы, машинӕ, дам, нӕ хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, районӕн йӕ бон уыцы машинӕ раттын у ӕви нӕу, ӕви хъуамӕ республикӕ барвита уыцы. Фӕрӕзтӕ, цӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ кӕнӕм, уый Уый хъӕуы агурын, чи фӕкӕсдзӕнис, кӕнӕ бонджын лӕппутӕ ис ахӕмтӕ, кӕнӕ та республикӕ. Махӕн район уыцы Мос фарста уый сӕвӕрдтат? Уӕлдӕр хицауады цы? Ӕвӕрӕм ӕй, агурӕм. Ӕрмӕст уыцы хъӕуы нӕй уыцы проблемӕ, ӕппӕт хъӕутӕ дӕр афтӕ сты. Уырыссаджы загъдау, все беды от бедности. Фӕлӕ нӕ къухтӕ нӕ уадзӕм, архайӕм, агурӕм. Уӕддӕр, уӕддӕр ӕй бӕлвырд зӕгъын, кӕд Ахӕм техникӕ нӕ къухы нӕма и, уӕддӕр сыгъдӕгдзинадыл мах алы бон дӕр архайӕм, алы бон. Фӕлӕ утӕппӕт дзыллӕтӕ кӕм змӕлой, уым уымӕн ӕнӕуӕвгӕ дӕр нӕй. Ацы фарста ӕрмӕст Куырттаты комы нӕй, фӕлӕ иннӕ кӕмтты дӕр нӕ. Уый ма баст у адӕмы культурӕимӕ дӕр. Уымӕй размӕ дӕр ма дзырдтам. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддаджы, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр мадзӕлттӕ хъуыды кӕнын хъӕуы адӕмӕн, хъӕуты администрациты сӕргълӕуджытӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр гӕнӕн нӕй, цавӕрдӕр ӕфхӕрӕн мадзӕлттӕ, чи зоны, уымӕн ӕмӕ адӕм хъуамӕ цӕмӕйдӕр ӕфсӕрмы кӕной ӕмӕ тӕрсгӕ дӕр. Адӕм зӕгъон, уый. Уӕдӕ куыннӕ? Адӕм хъуамӕ сӕхицӕй дӕр ӕфсӕрмы кӕной. Махмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ раиртӕстам ӕмӕ дзы цы хъӕуы, уый нӕ дзурдзынӕн тӕккӕ, фӕлӕ урнӕ йӕ цуры, ӕфсӕйнаг урнӕ, ӕмӕ йӕ къух машинӕ радардта ӕмӕ йӕ раппӕрста рахизмӕ ныппарыны бӕсты. Уый зонгонд хабӕрттӕ у. Ӕмӕ дзы ахӕм хъуыддаг дӕр ис. Дарддӕр ахизӕм нӕ фарстытӕм, нӕ бирӕ сты ӕмӕ тӕрсын куы нӕ сыл ахӕссӕм се ппӕтыл дӕр. Уый дӕр та ӕрмӕгӕй куыд федтам, афтӕ цӕрджыты тыхсын кӕны фӕсивӕды гуыст кӕй сты, уый. Ома, зӕгъынц, Фыййагдоны ис зынгсирвӕзтытӕ хуыссынгӕнӕг службӕ дӕр, нӕ? Ис дзы рынчындон, тагъд дзы сараздзысты дзӕбӕхгӕнӕндон ӕмӕ дзы, зӕгъынц, уым бынӕттон цӕрджытӕй стӕм адӕм кусы. Уыцы хъуыддагӕн искуыд сраст кӕнӕн и ӕви уый уӕ бӕрны нӕй? Куыд у хабар? Ер уӕ хъӕуы цӕрджытӕн, фӕсивӕдӕн уӕ бон баххуыс кӕнын у, цӕмӕй горӕтмӕ ма цӕуой ӕндӕр бынӕттӕн, фӕлӕ бынӕтты баззайой ӕмӕ бинонтӕ дӕр уым кӕной ӕмӕ, куыд зӕгъӕн, Мӕ бон зӕгъын у, Людӕ, цыбырӕй афтӕ, йӕ ортӕ райсӕм, ахӕм куыстуат фӕзынди. Гостиничный комплекс ӕмӕ ресторан «Долина солнца» зонут, фехъуыстат ӕй. Той куы байгом и, уӕд бынӕттон адӕмӕй райдыдтой ион кусын иу къордӕй. Цӕмӕндӕр цыбыр рӕстӕгмӕ ацыдысты уыцы куыстӕй. Йӕ алкӕй дӕр фӕнды бакусын у, фӕлӕ уыцы амал нӕй. Мӕнӕ дзы нӕуи рӕстӕгмӕ куысттӕ фӕзыны. Уым бакусынц. О, мӕнӕ ӕрӕджы мӕсыг арызтам, Уым бакуыстой нӕхи фӕсивӕд, дзӕбӕх лӕппутӕ, дзӕбӕх куыст бакодтой бӕлвырд, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фӕлӕ се ппӕт уыцы куыстӕм нӕ арӕхсынц. Ернӕм ӕртӕккӕ дӕр арӕзтад цӕуы ӕмӕ кӕронбӕттӕн нын уыдзӕн мӕнӕ тагъд рӕстӕджы оздоровительный комплекс кӕй кой кодтой уӕртӕ ӕрмӕджы, ёй. Уым дӕр та сӕ хицауадимӕ ныхас кӕндзыстӕм, цӕмӕй бынӕттон адӕмы райсой куыстмӕ. Уымӕй дарддӕр дӕлӕ СТК-59 уыдон дӕр тынг рӕсугъд комплекс сарӕзтой. Уый дӕр кӕронбӕттӕнмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Уым дӕр адӕм хъӕудзӕни, уым дӕр кусӕг адӕм хъӕудзӕн. Ӕмӕ сӕ хицауады сӕ курдзыстӕм, цӕмӕй бынӕттон адӕм куыстмӕ райсой. Ноджыдӕр ма дзы ис ахӕм бынӕттӕ, ноджыдӕр поселочы дӕр ис гостиничный комплекс, уый дӕр мӕнӕ-мӕнӕ сараздзысты. Фӕлӕ уыцы куыстмӕ се ппӕт нӕ арӕхсынц. Уыцы куыст се ппӕт дӕр нӕ бакусдзысты гостиничный комплексы. Махмӕ производство нӕй, нал и рагӕй дӕр. Ер ӕндӕр цехтеттӕ дӕр нӕм Мӕнӕ цы зынгсирвӕзты службӕйы кой кӕнын нӕ, уый хауы Уый хауы МЧС-мӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадмӕ. Ӕмӕ дӕр ахӕм ныхас бакодтам, цӕмӕй бынӕттон фӕсивӕдӕй исой куыстмӕ ёй. Фӕлӕ Чи дзы кусы, уыдон нӕ уӕгъд кӕны сӕ бынӕттӕ. Чидӕр дзы кӕддӕр пенсийы ацӕудзӕн, ӕмӕ дзы ис очередь. Нӕхи фӕсивӕдӕй кӕй хъуамӕ райсой, кӕй шофырӕй, кӕй боецӕй, уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлӕ цал азы ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты? Ӕнӕуи та ныхасгонд стӕм. Науӕй ахӕм, ӕвӕццӕгӕн уыл ахӕм хӕстӕ ис ӕви нӕй, дзырдӕн зӕгъӕм, цӕмӕй район дӕр сыл гыццыл сахада. Ма сын зӕгъӕд, райхъусут ма, махмӕ дӕр фӕсивӕдимӕ сын куысты бынӕттӕ дӕттын хъӕуы, ам замманай фӕсивӕд ӕнӕгуыстӕй бадынц. Уыдӕттыл мах архайӕм, ӕрмӕст уыцы ран нӕ, фӕлӕ цӕрӕм Гестроимӕ дӕр, нӕ кӕмтты ис ахӕм стройкӕтӕ дӕр. Ӕмӕ райстой, райстой кустӕ 100 адӕймагӕй фылдӕр. Хӕрӕсы проблемӕ у ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы. Ӕмӕ афтӕ иу ныхасӕй йӕ алыг кӕнын уыцы хабар дзы нӕй. Ууыл кусын хъӕуы бирӕ. Иу бон нӕ, фӕлӕ азтӕ. Тӕккӕ афтӕ куы зӕгъӕм, райсом се ппӕтӕн куысты бынӕттӕ ратдзыстӕм, уӕд сайгӕ кӕнӕм. Мӕ чи зоны, уӕнгӕ дӕр, уӕнгӕ дӕр ничи кӕндзӕн, фӕлӕ сындӕггай дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕ. архайӕм, ма кусӕм предприятитимӕ, бадзурӕм сӕм, фӕзӕгъӕм сӕм, мӕнӕ ӕрвитӕм уӕм, уыдон дӕр нӕ нӕ зӕгъынц. Фӕлӕ ма дзы ахӕм фарста дӕр ис, хъӕуы алкӕмдӕр квалифицированный адӕм, кусджытӕ. Ӕмӕ дзы уыцы хъуыддаджы мидӕг дӕр рагон раздӕр уыдис учкомбинаттӕ, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ, специалистты цӕттӕ кодтой. Ӕртӕккӕ уыцы хъуыддаг нӕй, ӕмӕ Георгийы райдайын хъӕуы. Адӕм уал сахуыр кӕнын хъӕуы сварщиктыл, электриктыл, ӕндӕр специальностыл ӕмӕ уӕд уже лӕг кӕмӕдӕр ныфсджындӕр дзырд кӕндзӕн, мӕнӕ ма уый райсут, зӕгъгӕ, уӕхимӕ куыстмӕ. Ахӕм хъуыддаг дзы ис. Иугӕр фӕсивӕдыл сдзырдтам, уӕд хъӕуы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы Фыййагдоны хӕдзӕртты фӕстӕ уыди футболон фӕз. Ӕмӕ фӕсивӕд уым хъазыдысты футболӕй, иннӕ хъӕутӕй дӕр-иу ӕрбацыдысты къордтӕ ӕмӕ-иу кӕртыты къордтӕ кӕй хонынц, ахӕм футболон командӕтӕ-иу кӕрӕдзимӕ хъазыдысты. Ныр дзы зӕгъынц, уыцы гӕнӕн нал и, уымӕн ӕмӕ зӕххытӕ ӕрцыдысты уӕйгонд ӕмӕ фӕсивӕд свой уый нӕй. Ӕмӕ йӕ афтӕ зӕгъынц, цӕрджытӕ уымӕ, дам, иуӕй афтӕ дзурӕм, спортмӕ фылдӕр гом здахӕм, фӕсивӕдӕн уавӕртӕ аразӕм, зӕгъгӕ, иннӕмӕй та сын сӕ уавӕртӕ къуындӕгӕй-къуындӕгдӕр кӕнӕм, уый зӕгъынц хъӕуы цӕрджытӕ. Мӕ бон зӕгъын у уыцы хъуыддаджы фӕдыл афтӕ, Бирӕ азты дӕр рацыди, ӕз кусгӕ дӕр нӕ кодтон уыцы рӕстӕг уым, фӕлӕ баййӕфтон ахӕм хъуыддаг. Футболон фӕз-иу уый уӕй ничи акодта, фӕлӕ арендӕ лӕвӕрд ӕрцыди, арендӕ. Ӕмӕ дзы хъуамӕ сарӕзтаиккой ныхасмӕ гӕсгӕ спортивон комплекс. Уыди сын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ныфсывӕрӕг дӕр. Мӕскуыйӕ дӕр нӕм къамистӕ ссыдысты, Совет Федерацийӕ уыцы рӕстӕг, уый дӕр хъуыды кӕнын, ӕрзылдысты, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уыди сӕм проект дӕр, фӕлӕ не срӕзти, цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ рауади ӕмӕ афтӕмӕй баззади. Фӕсивӕд мӕм ӕрбацӕуынц, Яй нӕ футболон фӕз у ӕмӕ кӕмӕндӕр цӕмӕн ӕрцыди лӕвӕрд. Алы ӕмбырды дӕр, алы сӕмбӕлды дӕр уыцы фарстайыл нӕм вӕййы ныхас. Ерӕй чи райста аренды, уыимӕ дӕр иумӕ дыууӕ хатты нӕ сӕмбӕлдтӕн. Фарстон ӕй, исты арӕзт ӕрцӕудзӕни ацы фӕзы ӕви нӕ? Емӕ чи йын ныфс ӕвӕрдта Мӕскуыйӕ, уыдонӕн сӕ хъару нӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзы ницы уайы. Ӕмӕ уӕд мах ныхас кӕнӕм афтӕ, фарста ӕвӕрӕм. Уыцы фӕз куыд уыди, афтӕ хъуамӕ уа Фиййагдоны фӕсивӕды ӕмӕ дзы хъуамӕ футболӕй хъазой. Ис нӕм хорз фӕсивӕд, ис нӕм бӕлвырд хорз чи хъазы, ахӕм лӕппутӕ мӕнӕ зымӕджы дӕр рамбылдтой турнир. Сӕ кубоктӕ дӕр ма мӕм ӕрбахастой, сӕ грамотӕтӕ. Ома, Валерий, ныртӕккӕ фӕсивӕдӕн уыцы баримӕ цӕмӕй раздӕр дзы куыд хъазыдысты футболы, иугӕр дзы ницы аразынц, уӕд? Уыцы бар ист никуы уыди. Гӕххӕттыл оформятгонд кӕуылдӕр уыди арендӕй, уый уый нысан нӕу ӕмӕ кӕйдӕр уырдыгӕй ӕрвитгӕ ракодтой ам хъазӕн нӕй, зӕгъгӕ. Ӕз фӕсивӕдӕн кӕддӕриддӕр загътон-иу, йе дӕр сын зӕгъын, формӕ дӕр сын ӕртӕ хатты балхӕнын, цӕмӕй хъазой. Ома сӕ фӕз куыд уыди, афтӕ баззад ма сӕ бон у хъазын? Уыди, афтӕ у, ӕрмӕстдӕр ӕм ӕртӕккӕйы рӕстӕджы базилын хъӕуы, сыхгӕнын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ йӕуыл ӕртӕккӕ ӕз бацархайдзӕн, цӕмӕй ӕхгӕд ӕрцӕуа бӕлвырд, сбарстам. Ома фӕсивӕдӕн цӕмӕй Фӕсивӕдӕн. Хорз, хорз, Валерий. футболӕй хъазысты. Рӕстӕг нын бирӕ нал и, мод иннӕ фарстӕн хӕрз цыбыр дзуаппытӕ ратдзыстӕм. Нӕ Хӕрисджыны фӕндагыл асфальт нӕй, хид дӕр ӕвзӕр, ӕвзӕр уавӕры. Куыд уыдзӕни хабар, асфальт дзы кӕд сӕвӕрдзысты, стӕй хид цалцӕггонд? Хидӕй райдайӕм. Хид ӕрӕджыты арӕзт ӕрцыд уӕддӕр ердзы бацӕудзынӕн ӕмӕ ма ноджыдӕр ӕз уым аварийный хъуыддаг ницы федтон. Хид куыддӕриддӕр уыди арӕзт, афтӕ у. Цӕуынц ыл машинӕтӕ ӕдасӕй. Ерманы асфальты тыххӕй уый та фарста ӕвӕрӕм. Уӕртӕ наводнение куы уыди, йе уӕд уыцы фӕндаг, фӕндаг хӕлд ӕрцыди. Хиды хъусӕй. суанг Хӕриссынмӕ. Йе мбис ын сарӕзтой мӕнӕ предпринимательтӕ кӕй хонӕм, уыдон сӕхи хардзӕй. Уымӕй дарддӕр дзы баззади километры бӕрц, къаддӕр дӕр у. Ӕмӕ Иосы фарста ӕвӕрӕм, ӕвӕрӕм, цӕмӕй йӕ бахӕссой пъланмӕ, цӕмӕй асфальтгонд ӕрцӕуа. Уымӕн ӕмӕ зымӕг автобустӕ дӕр нал фӕкомынц. Мӕнӕ сыгъдӕг чи кӕны дорожный компани, уыдон дӕр Мӕ планы кӕм сӕвӕрдтат, кӕцы азмӕ йӕ хъуамӕ, кӕцы аз йӕ хъуамӕ сцалцӕг Мах вӕрӕм фарста, цӕмӕй йӕ планы сӕвӕрой комитет дорожного хозяйства. Уыдонӕй куы нӕ саразой, уӕд ыл мах бон нӕ цӕуы, районы бон дӕр ыл нӕ цӕуы. Ӕмӕ сӕ хицӕуттимӕ махӕн вӕййы ныхас, курдиат, цӕмӕй нын уыцы хъуыддаджы баххуыс кӕной. Ныртӕккӕ, Валерий, бахатыр кӕнут, ныртӕккӕ ма мах ноджыдӕр бакӕсдзыстӕм иу ӕрмӕгмӕ, уый дӕр у Уӕллаг фыййаджы, Уӕллаг фыййагдонӕй табуафси кӕсӕм экрантӕм. Куырттатӕгтӕ ӕрдзон газмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Йӕ ауадзыны куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц ӕмӕ тагъд алы хӕдзары дӕр фӕзындзӕн. Уый иу хорзӕх. Иннӕ ӕхсызгон хъуыддаг та ма у, афӕдзы райдайӕн дзы цалцӕггонд культурӕйы галуан кӕй байгом, уый. Райдзаст агъуыстытӕ разӕнгард кӕнынц кусынмӕ. Культурӕйы артдзӕсты разамындмӕ ис ног фӕндтӕ ӕмӕ цымыдисаг плантӕ. Ацы диссаджы проектыл тынг рагӕй мӕ зӕрдӕ рысти. Ӕмӕ уӕлдайдӕр хай у нӕ кӕрты проект. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕрт дӕр цалцӕг конд ӕрцӕуа ӕмӕ мӕнӕ нӕ культурӕйы галуан куыд рӕсугъд у, уый дӕр афтӕ рӕсугъд куыд уай, афтӕ. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ мах алы сырд дӕр вӕййӕм Ирыстонӕн йӕ цӕсгом. Сывӕллӕттӕ сӕхи ирхӕфсынц ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц алы сфӕлдыстадон къордты. Цӕгъдынц фӕндырӕй, доулийӕ, ахуыр сӕ кӕнынц кафын ӕмӕ быйын. Фӕнды сӕ сывӕллӕттимӕ ӕрмдӕсныты куыст кӕнын дӕр. Фӕлӕ уый фидӕны, уӕлӕмхасӕн агъуыстытӕ дзы куы фӕзына, уӕд. Хъӕуы цӕрджытӕн дзы фадат вӕййы кинонывмӕ бакӕсын дӕр. Ныртӕккӕ дзы цалцӕггӕнинаг у дыккӕгӕм уӕладзыг. Ис ма нӕм ахӕм хъуыды дӕр, гыццыл музейгонд дӕр куыд скӕниккам, афтӕ, цӕмӕй турист куы рбацӕуа, уӕд культурӕ ӕмӕ нӕ истори дӕр ӕмӕ нӕ культурӕ дӕр хуыздӕр куыд зона, куыд ӕй бамбара, Ирыстоны адӕм цавӕр адӕм сты, цы сты, куыд цӕрынц, цӕмӕй цӕрынц, сӕ культурӕ куыд уыдис, уымӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕттӕ сфӕлдыстадмӕ сразӕнгард кӕнынц рӕвдауӕндоны. Фӕгдоны хъомылгӕнджытӕ ацы хъуыддагмӕ сӕ цӕст тынг дарынц. Архайынц сабитӕн ӕппӕт хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ дӕр раттын. Тагъд рӕстӕджы ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн ацы рӕвдауӕндоны дӕр. Ацы сӕрд дзы хъуамӕ бындуронӕй баивой электрон хызтӕ, хъармгӕнӕнтӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Мӕнӕ уал байдыдтам цалцӕг кӕнын нӕ рудзгуытӕй. Аивтой нын, бирӕ адӕм нын баххуыс кодтой, баххуыс кодтой нын Алагиры администрацийы хайады кусджытӕ, нӕхи бынӕттон хайады кусджытӕ. Дзывгъисы бын цы кувӕндон ис, Иосы мысайнӕгтӕй нын ӕрцыди хайгонд мӕнӕ рудзгуытӕн. Елхъанаты Хъазбег нын баххуыс кодта. Мӕ уымӕн дӕр стыр бузныг. Цалынмӕ арӕзтадон куыстытӕ не стынг сты, уӕдмӕ уал сабитӕ цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбонмӕ. Цалдӕр боны фӕстӕ скъоламӕ афӕндараст кӕндзысты хистӕр къорды сабиты. Аивад ӕмӕ сфӕлдыстады руаджы адӕймаг кӕны рӕсугъддӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр. Уыцы миниуджытыл та сывӕллӕтты сӕ чысылӕй ахуыр кӕнын хъӕуы. Уӕд сӕм гуырдзӕн цымыдисдзинад аивады алы хуызтӕм. Кӕд сӕ се ппӕтӕй культурӕйы кусджытӕ нӕ рауайы, уӕддӕр сӕ зӕрдӕты баззайдзӕн сфӕлдыстады цӕхӕр. Уымӕй та адӕймагӕн ӕвзӕрӕй тас никуы вӕййы. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Мӕ зынаргъ ӕмбал, ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕ Комӕй коммӕ. Рӕстӕг размӕ згъоры. Нӕ фембӕлды рӕстӕг дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и, хъыгагӕн. Мӕнӕ ма мӕм цы фарстытӕ баззади, нӕ, Валерий ӕмӕ Аслан, уыдон ӕз ратдзынӕн сымахмӕ, цӕмӕй цӕрджыты цы фарстытӕ тыхсын кӕна, уыдон сымах уӕ бынӕтты ӕркӕсат ӕмӕ сӕ алыг кӕныныл бацархайат. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн нӕ программӕйы фыццаг хайы уазджытӕ абон уыдысты Алагиры районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Елойты Аслан ӕмӕ Уӕллаг Фыййагдоны администрацийы сӕргълӕууӕг Гуыриаты Валерий. Стыр бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Бузныг, бузныг. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Ӕмӕ абон мах ныхас кӕнӕм Уӕллаг Фыййагдоныл. Аныхас кодтам официалон уазджытимӕ, ныртӕккӕ та рахызтыстӕм иннӕ официалон уазӕгмӕ, фӕлӕ уый та у фӕсивӕды минӕвар. Ӕмӕ не студийы ис Алагиры районы депутатты минӕвар Лекойты Алан. Алан, дӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх ут, изӕр хорз. Фыййагдоны фӕсивӕд куыд сты ӕмӕ цӕмӕй цӕрынц ныртӕккӕ? Фиагдоны фӕсивӕд фидар сты фыццаджыдӕр, афтӕ мӕ бон зӕгъӕн у. Фидар сты, цыфӕнды куы уӕддӕр уымӕй байдайдзӕн, ӕвӕццӕгӕн ма хохаг, хохаг хъӕутӕ, хохаг хъӕутӕ, уыдон уӕддӕр гыццыл, куыд ӕй зӕгъон, гыццыл горӕтӕй дарддӕр не сты, мӕ гыццыл цӕмӕйдӕр, фылдӕр цӕмӕйдӕрты фӕтыхсынц. О, фӕлӕ хохы махмӕ нӕхимӕ ахӕм фӕсивӕд ис мӕ гыццыл дӕр дзы тыхст цыдӕр уавӕртӕ куы вӕййы, уӕддӕр афтӕ ӕрбангом вӕййынц фӕсивӕд, ӕрбангом вӕййынц мӕ аныхӕстӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, ахӕм проблемӕ нӕм ис мӕ йӕ куыд сбӕлвырд кӕнӕм, куыд ӕй алыг кӕнӕм, уыцы проблемӕ, зӕгъгӕ, нӕ хъӕуыхицаумӕ дӕр ссӕуӕм, гыццыл уымӕн йӕ уавӕртӕ куы нӕ фӕамонынц уыцы хабар алыг кӕныныл, уӕд нӕхӕдӕг бацархайӕм, нӕхӕдӕг фӕбадӕм, фӕныхӕстӕ кӕнӕм, куыд бакӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕй алыг кӕнӕм уӕд уыцы фарста. Мӕй афтӕ зӕгъыс, исты проблемӕтӕ нӕм куы вӕййы, нӕ риссаг фарстатӕ, дзырдӕн зӕгъӕм, йӕ фӕстаг рӕстӕг уый цавӕр хъуыддӕгтӕ уыдысты? Ӕрбатымбыл стут, алыг кодтат цыдӕр фарста? Фӕстаг рӕстӕг ахӕм фарста уыд, ӕвӕццӕгӕн ыл бирӕ дзырдтой, ам ыл студийы дӕр фӕдзурынц, уый размӕ йӕм кастӕн ӕз дӕр. Ӕмӕ дзы ахӕм фарста уыдис тынг ахсджиаг фарста, уыимӕ нӕ кувӕндӕтты нозт, нозт, карз нозт цӕмӕй мауал уа, зӕгъгӕ, уыцы хабарыл фӕсивӕд тынг тыхсынц, комы фӕсивӕд тынг ыл тыхсынц, мӕ сӕ бон куы афтӕ хистӕртӕм дӕр бацӕуӕм, уӕ хорзӕхӕй, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ зӕгъдзӕн хистӕрты нӕ фӕнды, хистӕр дӕр фӕнды, фӕлӕ кӕстӕрты ой тынг, тынг уыцы фарста, куыд ӕй зӕгъон, тынг сӕ тыхсын кӕны уыцы фарста, тынг ыл тыхсынц. Уый тынг хорз у, нӕ змӕлдис дӕр фӕкӕнын. Хистӕртӕ уыцы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ бынтон афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй нӕ архайынц уыцы хъуыддагыл. Фӕлӕ фӕсивӕд, ныртӕккӕ Ирыстоны фӕсивӕд цыма хъал райсты, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Цӕмӕ рауади афтӕ ӕмӕ хистӕртӕ гыццыл сабырдӕрӕй бадынц, фӕсивӕд та мӕнӕ хъазуатонӕй сыстадысты ӕмӕ загътой, нӕй карз нозт ӕмӕ ӕвзӕр ӕгъдауы кувӕндӕтты. Бамбӕрстон дӕ, Людӕ. Нӕ зӕгъдзӕн ӕмӕ нӕ хистӕртӕ нӕ бӕззынц, Людӕ, уый ӕцӕгӕн раст нӕ уыдзӕнис. Фидар хистӕртӕ нын ис. Дзӕбӕх цӕрӕнбон нӕ фӕзынц, фӕлӕ фӕрнӕйдзагонд нӕ хистӕртӕ. Фӕлӕ йӕ ӕз куыд ӕмбарын, ӕвӕццӕгӕн, фӕзӕгъынц нӕ фыдӕлтӕ нӕ уыцы нозты хабар, нӕ нӕ фыдӕлтӕ дам нын ӕй зӕгъгӕ ныууагътой, фӕлӕ йӕ нӕ, нӕ фӕдзурынц, чи нӕ фыдӕлтӕ, чи йӕ фыд, йӕ фыды фыд, ӕви нӕ рагфыдӕлтӕ. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон сӕ фыдӕй, куыд ӕй зӕгъон, цы сын баззади, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, мӕнӕ уыцы перестройкӕйы рӕстӕг куы уыдис, уыцы цыдӕр хабӕрттӕ куы уыдис, уӕд мӕнӕ иу рӕстӕг куы уыдис, мӕ дзуары бынмӕ цӕуын дӕр нӕ уагътой, абуцынад куы уыдис уыцы рӕстӕг нӕ, ӕмӕ-иу цӕуын дӕр нӕ уагътой, сусӕгӕй цыдысты адӕм, куывтой. Мӕ уыцы уавӕрты фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, уыдон аххос у, зӕгъгӕ, цӕмӕ у афтӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр мӕ уыцы фӕндагыл цыдысты, мӕ ерынмӕ цалынмӕ молодежь райхъал сты, цӕгӕйдӕр молодежь зӕгъын урсагау, фӕлӕ фӕсивӕд райхъал сты, уӕдмӕ уыдоны зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Куы бацӕуӕм хистӕртӕ ӕмӕ сын куы фӕзӕгъӕм, уӕ хорзӕхӕй, зӕгъгӕ, куыд хъуыды кӕнут сымах та, уыдон дӕр тынг фӕнды, афтӕ сыл хур ракӕсы. Бирӕ, бирӕты дзы тынг фӕнды уыцы хабар срӕстмӕ уа, зӕгъгӕ, уыцы нозт, уый тыххӕй ма цы сусӕг кӕнӕм, нӕ бирӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ дзы рауайы, бирӕ чи бахатыр кӕны, чи былӕй тӕхы, чи, чи цы кӕны, нӕ ануазын, серӕй цы, чи дзуары бын фӕрӕдийы, кӕм ӕвзӕр цыфӕнды сызгъӕрин лӕг куы уа, нӕ, сызгъӕрин адӕймаг, уӕддӕр фӕрӕдийдзӕнис, дзуары бын фӕрӕдийдзӕн. Мӕ ёй тыххӕй ёс хабар искуыдты иумӕйагӕй нӕхъӕн Ирыстон дӕр ёс хабари афтӕ иумӕ куы рлӕууиккам ӕмӕ йын куыдзӕгӕй куыд ӕй алыг кӕниккам. Уый цыфӕнды хабар дӕр, ӕрмӕст уыцы хъуыддаг нӕ, фӕлӕ алы хъуыддагыл дӕр афтӕ кусын хъӕуы. Ӕрдӕбон ныхас кодтам нӕ уазджытимӕ Гуыриаты Валериимӕ, Елойты Асланимӕ ӕмӕ нӕ фарстытӕ иу уыди Фыййагдоны футболон фӕз. Фӕсивӕдӕн дзы хъазыны фадат кӕй нал и, уый. Ӕмӕ Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый афтӕ нӕу, ис цы ӕрбацӕуӕн ӕмӕ ахъазӕн. Йе сымах къуылымпыдзинӕдтӕ ййафут куыд фӕсивӕды минӕвӕрттӕ. Нӕ фӕлӕ уал дӕ фыццаг афӕрсдзынӕн, футболӕй цы фӕхъазыс ды уыцы фӕзы? Ӕз нӕ, ӕз дын раст куы зӕгъон, Людӕ, ӕз футболӕй хъазын дӕр нӕ зонын, уыцы ӕвзӕр хабар мӕм ис, мӕ йӕ рӕстмӕ, ӕвӕццӕгӕн, пурти куыд куыд цӕвын хъӕуы, уый дӕр нӕ зонын. Фӕлӕ нӕм и тынг фидар фӕсивӕд, тынг фидар фӕсивӕд, кӕцытӕ мын ӕрдӕбон Валери загъта, фӕхъазынц, фыццаг бынӕттӕ дӕр бацахсынц, кубок дӕр райсынц. Ма сын ӕркъуылымпыдзинӕдтӕ и? Куыд зӕгъынц, афтӕ? Къуылымпыдзинад сын нӕй, цӕмӕй хъазой, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн. Ис мӕнӕ министр строительство кӕй хонынц, Икаты Руслан нӕ дзӕбӕх уӕд. Уый нын афтӕ загъта, цӕугӕ дӕр ничи бакодта, фӕлӕ йӕхи номӕй, зӕгъгӕ, Йосы поле, нӕ Йосы фӕз уын ӕз барӕсугъд кӕнин. Мӕ зӕрды ис Йосы фӕз, мӕнӕ таккӕ ӕвӕццӕгӕн рахиздзыстӕм уымӕ дӕр, мӕнӕ нӕ клубы хабар. Мӕ хой куы федта, йӕ фӕстӕ нӕй, ме куы федта, дам уын ӕз бадзӕбӕх кӕнин. Ӕз дам ыл бакусин, Йосы, ну, йӕ зӕрдӕ ис бакусӕн. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, хабар хоуыл лӕудгонд цӕуы ерынмӕ, мӕ мах нӕма у. Кӕйдӕр у, афтӕ зӕгъӕм, чи йӕ райста, чи арендӕйы чи райста, уыцы адӕймаг у. Мӕ тӕккӕ хомӕ лӕууӕм администрацийы, цӕмӕй уже администрацийыл оформлятгонд уа. Мӕнӕ уыд Руслан чи у, йӕ цӕрӕнбон бирӕ загъта, фӕкӕсынӕн, дам, уӕм, мӕ, дам, уын ӕй кӕм рӕсугъд кӕндзынӕн, кӕм ын дзӕбӕх фӕз сараздзынӕн ӕмӕ фӕсивӕд стыр дуртӕ ӕмӕ дзы цыдӕртӕ вӕййы, ӕмӕ сӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг ӕфснайынц, фӕлӕ йӕ барӕсугъд кӕндзӕн иу ныхасӕй. Мӕ иумӕ хъӕмӕ кӕсӕм фӕсивӕды, тӕккӕ хъазынмӕ сӕ ничи хъыгдары. Бацӕуынц, ахъазынц, фӕлӕ уӕддӕр ӕй гыццыл барӕсугъд кӕнын хъӕуы. Уый, пӕнӕ тӕккӕ куыд у уыцы фӕз, уый хорз нӕу. Мӕ уымӕл хъӕмӕ кӕсӕм, ис нын адӕймаг, цӕгӕйдӕр иухатт дӕр ма зӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ, кӕцы йӕ фӕнды бацалцӕг кӕнын, нӕ уыцы фӕз, фӕлӕ нын куы суаид оформятгонд, цӕгӕйдӕр мӕнӕ махыл администраци. О, закъоны бындурыл арӕзт куыд ӕрцӕуа, афтӕ, нӕ? О, о, о. Тынг хорз хъуыддаг фӕсивӕдӕн дӕр ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕн дӕр уӕвгӕ. Алан, куыд загътам, афтӕмӕй кусы Алагиры районы минӕвӕртты депутатӕй нӕ. Фӕстаг рӕстӕг уӕ къухы фӕсивӕдӕн цы бафтыди, цӕмӕй дӕхицӕй фӕбузныг уай, мӕнӕ уый мӕ районӕн, мӕ хъӕуӕн скодтон хорзӕй, зӕгъгӕ? Так, Куыд депутат афтӕ? Афтӕ зӕгъдзынӕн тынг фидар, уымӕй байдайдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ныхас раст уыдзӕнис, ӕппӕлыны хуызӕн нӕ, фӕлӕ тынг фидар къордмӕ бахаудтӕн ӕз уымӕй фыццаджыдӕр бузныг дӕн. Ӕз куы цыдтӕн депутатмӕ, ӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтон, цы дзы уыдзӕни, куыд дзы уыдзӕнис, исты мӕ бон бауыдзӕнис, нӕ бауыдзӕни. Мода куыд бацыдтӕ? Куыд бацыдтӕн, уый дӕр дӕр дын зӕгъдзынӕн. Иухатт дӕр ма ис нӕм фӕсивӕд Фиагдоны. Мӕ цыдӕр иухатт дӕр ма проблемӕтӕ-иу нӕм уыдис, кӕцытӕ хъуыдис лыг кӕнын. Мӕ иу ис мын ӕмбал Уазӕгты Мурат, зӕгъгӕ, иуӕй-ма-иу ӕрлӕууыдыстӕм, мӕ-иу цы проблемӕ уыди, аздыстӕм кӕм районмӕ, кӕм кӕдӕмдӕр, зӕгъгӕ, фӕкӕсут нӕм уӕ хорзӕхӕй. Нӕ уыдис нӕм комы нӕ кафджытӕ, нӕ кружоктӕ, нӕ долитӕ, цыдӕртӕ. Мӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ дзӕгъӕл ма разбас кӕной, фӕлӕ гыццыл исты байдайой кӕнын. Мӕ уӕд Муратимӕ цӕуынтӕ байдыдтам, афтӕ ныхас кӕнын байдыдтам, хорзӕхӕй, зӕгъгӕ, уыцы хабар нын саразут. Мӕнӕн ӕнтысын байдыдта. Байдыдтой уыцы хабӕрттӕ. Мӕнӕн чидӕр уыд хистӕртӕй, зӕгъгӕ, мӕнӕ Валерик дӕр бафӕлварут, дам, мӕ, дам, депутатты ӕмбырд уыдзӕнис, мӕ, дам, уӕ къордӕй искӕй равзарут, кӕд, дам, уӕ фӕнды хорздзинад кӕнын, мӕ, дам, мын ӕнцондӕр уыдзӕни уӕ хорздзинад дӕр кӕнын, зӕгъгӕ, ком мын пайда уыдзыстут. Мӕ уӕд афтӕ решени рахастой фӕсивӕд, зӕгъгӕ, дӕ, дам, бацу. Мӕ афтӕмӕй фӕсивӕд тынг бакуыстой, тынг ӕрлӕууыдысты, зӕгъгӕ, хъӕуы нӕ фӕсивӕд дӕр, хистӕртӕ дӕр. Мӕ афтӕмӕй Ныр ӕрдӕбон цы ӕрмӕг нын уыди рӕвдауӕндоны тыххӕй, нӕ уым уыцы хъуыддаг хаст не рцыди, зӕгъгӕ, загътой рӕвдауӕнды кусджытӕ дӕр. Ӕмӕ ды ӕмӕ ма де мцӕдисонтӕй баххуыс кодтой, цӕмӕй рӕвдауӕндоны фӕзыной хъилаугӕнӕнтӕ дӕр, стӕй цавӕрдӕр ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Фӕлӕ фӕстӕмӕ раздӕхӕм нӕ фарстамӕ. Куыд депутат, афтӕ уӕддӕр къухы цы бафтыди мӕ Афтӕ зӕгъӕн и, мӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссын уый тыххӕй, уый цы у? Дардӕй нырма бынтон афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ сӕрмӕ нӕ сӕрбӕртты хӕссын, зӕгъгӕ, бирӕ дзырдтӕн бантысти, фӕлӕ фӕлӕ иухатт дӕр ма йӕ дарддӕр ӕз дӕр дзурын, тынг бузныг дӕн мӕ къордӕй, Иосы депутатты къорд, нӕ, нӕ председатель Цогойты Феликс, йӕ рахизфарс. Гагкайты Самантӕ тынг фидар лӕууынц. Гыццылдӕр исты, куыд ӕй зӕгъон, проблемӕ куы вӕййы, уӕд та нӕ фарсмӕ дӕр балӕууынц. Район иумӕ дӕр лӕууӕм. Бирӕ проблемӕтӕ. Районы цӕгӕйдӕр мӕн ӕрдӕбон дӕр дзырдтой, бирӕ скъуыддзаг кӕй кӕнын хъӕуы, ахӕм зӕр хабӕрттӕ бирӕйы. Мӕ сыл тынг кусынц. Йӕ расӕгӕй бирӕ хатты мӕн ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, куы ӕвдӕлгӕ куыд, кӕм нӕ бахауын, кӕм цыдӕр, фӕлӕ мӕнӕ мӕ къорд чи у, ӕз ӕй афтӕ хонын. Дӕ къорд у ма Алагиры районы. Депутаттӕ. Чи у уыцы къорд? Нӕ, нӕ зӕгъдзынӕн мӕ, куыд у афтӕ дзурын, нӕ, ӕргом мӕ ныхас нӕу, се ппӕт дӕр, зӕгъгӕ, нӕ, цас стӕм, дыууын дыууӕ стӕм, мӕ иууылдӕр, зӕгъгӕ, мын афтӕ ӕрбамбырд вӕййӕм. Фӕлӕ стӕм, зӕгъдзынӕн, 10, 12, кӕцытӕ мын афтӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм, куыд фӕзӕгъынц, кӕрӕдзи даже цӕстмӕ дӕр ӕмбарӕм, зӕгъгӕ, мын афтӕ акӕнын хъӕуы, уфтӕ акӕнын хъӕуы. Бирӕ, бирӕ хор. Ӕз мӕхӕдӕг иу хатт дӕр мӕ зӕн бӕрц ницы сарӕзтон, фӕлӕ мӕ къорд чи у, иунӕг бӕрӕгбон дӕр нӕ уадзынц. Мӕнӕ Ног аз уа, мӕнӕ та дӕр цӕттӕ кӕнынц сывӕллӕтты бӕрӕгбонмӕ, первый, мӕнӕ фыццӕгӕм июнмӕ. Иунӕг бӕрӕгбон уӕдӕ мӕнӕ фарӕстӕм май дӕр Фыдыбӕсты хӕсты чи фесӕфт, уыцы бӕрӕгбон чи у, девятый май, гъомӕ дӕр тынг бацӕттӕ кодтой мӕ ӕрзылдысты, значит, ӕрзылдысты цӕмӕ фӕдзурын, уый тыххӕй, уый тыххӕй мӕ иу хатт дӕр ма зӕгъын, куы зӕгъон, ӕз дӕр арӕхдӕр семӕ вӕййын, хо, фӕфӕнды мӕ, фӕлӕ мын кӕм нӕ рауайы, кӕм цыдӕр, мӕ тынг бацархайынц рӕсӕг. Мӕнӕ сын сӕхи бирӕтӕн афтӕ дӕр зӕгъдзӕн, кусгӕ дӕр кусгӕ дӕр нӕ кӕнынц, нӕ, фӕлӕ сӕ фӕстаг куыд у афтӕ та йӕ дзурын, сӕ фӕстаг куыд фӕзӕгъынц, ӕхца дӕр сисы, нӕ, мӕ уыцы хабар нӕ саразын хъӕуы адӕмӕн, кӕд ныл адӕм схъӕлӕс кодтой, мӕныл кӕд баууӕндыдысты, уӕд сын хъуамӕ гыццыл цыдӕр равдисӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ исты сын баххуыс кӕнӕм, ууыл тынг тыхсынц. Алан, ӕрдӕбон дӕр ма дзырдтам, ӕрдӕбон ӕрмӕджыты нӕ хъӕуы адӕм тыхсынц, фӕсивӕдӕн дзы куыст кӕй нӕй, уый нӕ. Чи зоны, ӕмӕ ахӕм бартӕ нӕй районмӕ дӕр, цӕмӕй мӕнӕ дзы цы куыстуӕттӕ и, уым тыххӕй бакӕной, мӕнӕ дзы нӕхиуӕтты сӕвӕрут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сымахӕн куыд депутаттӕ, афтӕ искуыд сахадын уӕ бон у, кӕнӕ та цавӕрдӕр закъоны фӕзилӕнтӕ уӕддӕр сымах хуыздӕр зонут, куыддӕр баххуыс кӕнын бынӕттон цӕрджытӕн, фӕсивӕдӕн, цӕмӕй уым сӕхи бынӕтты сын уӕддӕр фылдӕр куысты бынӕттӕ фӕзына? Оф, уый тынг ахсджиаг фарста у, ӕвӕццӕгӕн алкуыдӕр, махмӕ комы дӕр. Мах та ис нӕ бон бахадын, цӕмӕй уый мӕн ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц бартӕ дӕр зӕгъгӕ нӕм нӕй, зӕгъгӕ, афтӕ дӕр зӕгъон, Фӕлӕ нӕ бон бацӕуын у, мӕнӕ кусӕн бынат нӕ, мӕ дзы хицау чи у, уымӕ нӕ ныфс хӕссӕм, бацӕудзыстӕм ӕм, зӕгъсӕм, дӕ хорзӕхӕй мын ацы адӕймаджы кӕд гӕнӕн ис, уӕд, уӕд ӕй райс, фӕнды йӕ кусын, бакусдзӕнис. Хой нӕ бон у цы, уӕлӕмӕ там правительствомӕ бацӕуын, зӕгъгӕ, фӕкӕсын, хой нӕ бон у, фӕлӕ мӕнӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ йӕ райс адӕймаджы, мӕ дын мӕнӕ куыстмӕ кус, уыйбӕрц уавӕртӕ нӕм нӕй. Ныр нӕ ком куы райсӕм, нӕ фиагдон куы райсӕм, бирӕ, куыд ӕй зӕгъон, фӕсивӕдимӕ тынг архайӕм, ӕрдӕбон дӕр ӕй загътой, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ МЧС чи у, нӕ пожарнитӕ, хом, цӕмӕй дзы нӕхиуӕттӕ кусын байдайой. Ирӕй цал хатты дзырдтам, мӕ йыл тынг архайдтам, фӕсивӕдимӕ дӕр цал хатты фӕрацы-бац кодтам, ӕмӕ кӕдӕм нӕ бацыдыстӕм. Махӕн дзы бынат цӕуылнӕ нӕй? Цалдӕр адӕймаджы дзы кусы бынӕттон цӕрджытӕй, нӕ фӕсивӕдӕй. Иннӕтӕ нӕ зӕгъ, уыдон дӕр мах лӕппутӕ сты, нӕ чи кӕм цӕры, чи, уыдон дӕр мах ирон лӕппутӕ сты. Фӕлӕ уӕддӕр махӕн стыр проблемӕ у Фиагдоны фӕсивӕд. Бирӕтӕ сӕ бон сӕ ныййарджыты ныууадзын нӕу. Кӕм зӕронд ныййарӕг мӕ йӕ суткӕ ацу ӕви дыууӕ суткӕйы ацу горӕтмӕ бакус, нӕй сын гӕнӕнтӕ. Хъуамӕ йӕм кӕм дон бадӕтта, кӕм цыдӕр нӕ уын. Фӕлӕ уым бынаты куы цӕра мӕ уым куы куса, уый уымӕй хуыздӕр ма дзы цы и. Стӕй миййаг Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ гыццыл хи арт кӕмдӕр ссыгъдис, йе цыдӕр хабар цыди, уӕд ӕй бынӕттон цӕрджытӕ хуыздӕр зонынц. Афтӕ фӕгӕпп кӕ, уый тыххӕй ма дзы ахӕм дзӕбӕх фӕсивӕд и, нӕ? Даже пожарниктӕм дӕр нӕ хауынц, МЧС-мӕ, фӕлӕ гыццылдӕр исты хабар, уӕд фӕгӕпп кӕнынц мӕ та уырдӕм фӕцӕйтӕхынц, мӕ та сӕхи мӕнӕ сӕхӕдӕг цы зонынц, афтӕмӕй хуыссынтӕ кӕнын байдайынц. Мӕ цал хатты ссыдыстӕм, иу хатт дӕр ма зӕгъын, хо мӕ нӕм исти куы фӕкӕсид, мӕ уыцы ран МЧС-ӕй зӕгъын, уыцы ран нӕхи фӕсивӕд кусын куы байдаиккой, нӕхи фӕсивӕд. Нӕ сӕрлӕууӕг дзӕбӕхуат Битарты Зелимхан арӕхдӕр фӕдзуры, хохӕй хъуамӕ адӕм горӕтмӕ ма цӕуой, хъӕутӕй. Хъуамӕ сын хом куыст уа, мӕ уым цӕрой бирӕ хатт йӕ фехъуыстон ӕз, мӕ йӕм дзӕбӕхуат Битарты фыртмӕ уымӕ дӕр дзурын, дӕ хорзӕхӕй, кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕм фӕкӕс ды дӕр. Йӕ хицау нын зӕгъын хъуыди, бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ дзы нӕ ӕвӕццӕ. Чи дзы кусы, уыдон кусӕнт, нӕ? Фӕлӕ дзы ног бынӕттӕ куы фӕзына, уӕд цӕмӕй махуӕтты исой, цӕмӕй афтӕ рауай мӕ та дзы бынат фӕзыны, мӕ та дзы нӕхион йӕ бон нӕ вӕййы бахауын, мӕ та дзы ӕндӕр адӕймаджы райсынц. Ныхас, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ канд уыцы службӕйыл нӕ цӕуы, стӕй уыцы службӕ дӕр йӕ бон афтӕ нӕу, мӕ ивӕза, мӕ ивӕза, ӕмӕ дзы куысты бынӕттӕ ногӕй фӕзына ӕмӕ фӕзына. Фӕлӕ ам, ам ӕвӕццӕгӕн, ис ахъуыды кӕнӕн, цӕмӕйдӕр амалхъомдзинад райрӕзын кӕнынӕн комы ахӕм гӕнӕнтӕ ис, уӕддӕр та кӕм туризм райрӕзын кӕнын, нӕй дзы ахӕм бынӕттӕ саразӕн фӕсивӕдӕн сӕхицӕн? Ис, Людӕ, ис. Иу хатт дӕр ма зӕгъдзӕн тӕккӕ туризм. Нӕ, тагъд-тагъд дзурын, ӕвӕццӕгӕн, ӕлхъывд у эфир дӕр ма. Туризмы ис ахӕм уавӕртӕ, ис цы фӕсивӕд, кӕцытӕ зонынц туристты кӕдӕм акӕной, нӕ, цы бынӕттӕ сын тынг рӕсугъд бынӕттӕ дзы ӕмӕ уыцы бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ адӕм уынгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Мӕ сӕ фӕнды, там уыдис ахӕм фӕсивӕдмӕ кӕй бӕхтӕ фӕнды скӕнын, нӕ, кӕмӕ нӕ джипинг кӕй хонынц, ахӕм машинӕтӕ самал кӕнынмӕ туристты ралас-балас кӕнын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сын куыд зын, фадӕттӕ сын нӕй. Бӕхтӕ дӕр хорз бӕхтӕ балхӕнын хъӕуы. Уӕдӕ уыцы джипинг чи у, уыдон дӕр уыцы машинӕтӕ дӕр куы нӕ балхӕнай, уӕд дзы цы сараздзынӕ? Ӕмӕ Ерсыл ахӕм бирӕ хца хъӕуы. Ер зӕгъӕм, иу бӕхӕй уал райдай. Чи зоны, ма хабӕртты бынтон хорз не мбары. Нӕ, иу бӕхӕй райдай, иу машинӕйӕ райдай. Мӕ сындӕггай-сындӕггай. Бирӕ хатт фӕсивӕдмӕ вӕййы ахӕм домӕнтӕ, ома уыциу ӕфтыдмӕ къухы куы бакӕниккой ӕхца, уӕд схорз уаид. Фӕлӕ чысылгай быхсондзинад дӕр сӕм цыма фаг нӕ фӕкӕны, хатт мӕм афтӕ фӕкӕсы. Ис дзы, ис дзы фӕсивӕд кӕцытӕ дарынц бӕхтӕ, уазӕгты лӕппутӕ, ис сӕм иу цалдӕр, дыууӕ, ӕртӕ бӕхы, фӕлӕ уыдон дӕр нырма тӕккӕ дӕр байрӕгтӕ сты, нырма рӕзгӕ кӕнынц. Мӕ уыдон дӕр цалынмӕ байрӕзой, цалынмӕ сӕ сахуыр кӕной, рӕстӕг рацӕуы, цӕмӕй бӕх иу хатт дӕр ма изӕн бӕх балхӕнай ӕмӕ мӕнӕ ахуыргонд бӕх уа, цӕмӕй туристты мыййагӕй куы раппара ӕви цыдӕр, нӕ? Уый тыххӕй хцатӕ кӕны. Афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ йӕ сомӕй дӕр авд туман, зӕгъгӕ, 70 тысячи, уымӕй къаддӕр нӕу бӕх дӕр. Цӕмӕй уӕдӕ машинӕ дӕр иу 150-200 уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ сӕм нӕй, йӕ сӕ тынг куы бафӕнда, уӕддӕр исты фӕсивӕд, эх, мӕ бон дам куы уаид, зӕгъгӕ, уӕд дам сын ӕз ахӕм бынӕттӕ равдисин. Тӕккӕ адӕймаг мин бирӕ хӕттыты мӕнӕ минаг уырыссагау уӕд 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 уой дӕр зын вӕййы ссарын, нӕ зын уавӕр у. Мӕ уыцы бӕх дӕр, машинӕ дӕр бынтон бӕргӕ иугӕйттӕ сӕм куы уаид, уӕд уал байдаиккой, фӕлӕ уыцы иугӕйттӕ дӕр. Мод паддзахадон программӕтӕ та фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуты рӕзтыл чи кусы, ахӕм программӕтӕ? Ничи нын никӕй зонын мӕ дзы кӕмӕндӕр бантыстис ӕви цыдӕр, уӕдӕ фос дарыны хабар уыд, уый дӕр тынг рӕсугъд хорз бынӕттӕ нӕм ис, уӕдӕ фӕстӕ, хизӕн, хизӕн фӕстӕ. Бирӕ фӕсивӕд дзикӕсты фӕнды фос дӕр скӕнын, там, дусгӕ, фӕлӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, фӕфӕнды сӕ гранттӕ дӕр бакусын, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, бамбарынц, что, ну, уӕддӕр уым дӕр бирӕ адӕм вӕййы, кӕцытӕ фӕфӕнды райсын уыцы гранттӕ ӕмӕ сын нӕ рауайдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ та ӕцӕгӕн сӕ къух дӕр хауынц, зӕгъгӕ. Хорз, Алан, нӕ ныхасы кӕронбӕттӕнӕн скӕнӕм мӕнӕ, уӕд йе рфӕсивӕдӕн цы зӕгъис, куыд депутат афтӕ, цӕмӕй цӕрой, цӕмӕй дарддӕр сӕ размӕ цыдӕр пълӕнттӕ ӕвӕрой, хъуамӕ цы кусой, куыд архайой? Фыццаджыдӕр, иу ран ма лӕууа адӕймаг. Уымӕй хуыздӕр дзы ницы ис. Адӕймаг иу ран мӕнӕ куы рлӕууы мӕ мӕ куы хъӕмӕ кӕса, мӕнӕ мын цыдӕр табуйнӕты иунӕг кадджын Хуыцауи, цыдӕр мыл ӕрхаудзӕнис мӕ цыдӕр райдайдзӕнис, уый раст нӕу. Змӕлын куы байдайа, уый сын мӕ зӕрдӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр зонынц, райдайӕм змӕлын. Истӕмӕйты мын афтӕ цӕгӕйдӕр зонынӕй зын уавӕр у, дзурын ӕнцон у, фӕлӕ истӕмӕйты байдайӕм. Истӕмӕйты байдайӕм ма иу, иу бынаты ма лӕууӕм, уый ахсджиагдӕр, уымӕй ахсджиагдӕр дзы ницы. Адӕймаг иунӕг бынат куы нӕ лӕууа ӕмӕ истытӕ куы амал кӕна, куы, уӕд дзы истытӕ рауайдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн. Стыр бузныг, Алан, афтӕмӕй Иу ран лӕууын нӕ хъӕуы, размӕ хъӕуы къахдзӕфтӕ кӕнын, цардмӕ, о, чи зоны, йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕз ма сымахӕн уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон мах ныхас кодтам нӕ программӕ Комӕй-коммӕ Уӕллаг Фыййагдоныл. Нӕ уазӕг та уыди Алагиры районы ӕмбырды депутат Лекъойты Алан. Афтӕмӕй сымахӕн зӕгъӕм хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ. Дзӕбӕх.